el cuello se cierra, hay una parada respiratoria en ese momento, te estás ahogando, el cerebro se da cuenta que te estás quedando sin oxígeno y puede empezar 10 segundos, 20 segundos, 30 segundos. Y tú no estás respirando, el nivel de oxígeno está bajando. El corazón late muy poquito a poco, no tiene oxígeno. Entonces ahí se está generando una parada respiratoria. El cerebro, que es muy inteligente, no te deja morir de esa apnea. ¿Y qué hace? Para salvarte, te despierta. Te genera un micro despertar, tú no eres muy consciente porque solo te saca de la fase de sueño profundo a una más superficial, que era ese ronquido que te he dicho, como un espasmo para que el cerebro te despierta, vuelves a coger tono muscular, fuerza en los músculos y el cuello se abre y vuelves a respirar.